sinaapi, aku omushaija yaatwaire, akabiba omu musiri gwe. Haza kari kakye okukira embibo zoona, kwonka ku kaakuzire, kaahanguha okukira ebishaka byona, kaahinduka omuti, enyonyi z'omu mwanya zaija zaayarika omu mataagi gaagwo. Yaabacwera endiijo nfumu ati, Obukama obw'omu iguru nibushushana nk'ekitumbisa eki omukazi yaatwaire, akashereka omu nkiro z'esaano ishatu, okuhitsya obu yoona yaatumbisiibwe. Engiri neegumizamu. Nikusiima ai Ruhanga ahabw'engiri yaawe egi erikuhwera ekitiinisa. Twena tukyemereire aha mpapura 206 omu bitabo byaitu ebihango eby'okushaba kw'abantu boona, tukwatanisize hamwe omu nyikiriza ya Nick. Twena hamwe ninyikiriza Ruhanga omwe. Ninyikiriza Ruhanga omwe, Tataitwe ow'obushoboorozi bwona, Omuhangi w'eiguru n'ensi, kandi ow'ebintu byona ebirikureebwa n'ebitarikureebwa, kandi na Mukama waitu omwe Yesu Kristo, Omwana wa Ruhanga Ishe omwe nyamunegyere, owaabaire ari Omwana ensi yoona etakabaireho, Ruhanga orikuruga omuri Ruhanga, omushana ogurikuruga omu mushana, Ruhanga buzima orikuruga omuri Ruhanga buzima, owaabaire ari Omwana otarahangirwe, ori omwe na Tataitwe, kandi owaahangire ebintu byona. Niwe yaarugire omu iguru, akashuuma ahabwaitu abantu kutujuna, akajwara omubiri ahabw'Omwoyo Orikwera, omuri Mariamu omwishiki oshugaine, akahinduka omuntu, owaabambirwe aha musharaba omu busingye bwa Pontio Pilaato ahabwaitu, Akabonabonesibwa, akaziikwa, aha kiro kya kashatu akazooka nk'oku Ebyahandiikirwe birikugira, akatemba omu iguru. Mbwenu ashutami aha rubaju rwa buryo rwa Tataitwe, kandi aryagaruka n'ekitiinisa kucwera abahuriire n'abaafiire orubanja, Obukama bwe tiburwaho. Kandi niinyikiriza Omwoyo Orikwera, Mukama kandi Omuhi w'amagara, orikuruga omuri Tataitwe n'omu Mwana, oramibwa kandi ohimbisibwa hamwe na Tataitwe n'Omwana, owaabaire agamba naaraba omuri baanabi. Kandi niinyikiriza okubatizibwa kw'okwihaho ebibi, kandi nintegyereza okuzooka kw'abaafiire, n'amagara g'obusingye oburikwenda kwija. Amiina. Mushutame. Kote tendereza Yesu. Yesu ori mwana kwandika omubusa ogunasisa kwibaza oburokozi. Ah, Eizooba eri, ebiro 30 Okwamushanju 23, Tataitwe omu Ruhanga Bishop Omureeberezi wa Nkore, eihanga eri rya Nkore ryateeranira aha ahabw'okushemererwa Nkore n'oku yaahangirwe n'omu maka gaitu, twateeranira aha kusiima Ruhanga ahabw'ebi akoreire Nkore. Mbwenu ntakagumiizemu, twaza kubanza twatendereza ekitenderezo kya Nkore. Kuza omuri Nkore ba Agaba abaragyenzire ahe agandi amahanga noshanga obundi gaine obukozi na Aho okay. Twaza kutendereza ekitenderezo ky'okusiima Nkore ngu Ruhanga akagihanga nka Nkore kandi naitwe twayeshanga turi abanyankore abaija obundi tori wa Nkore kwonka noreeba Nkore ngu eboneire. Mbwenu waza kugambiraho mugyenzi waawe oti twaza kutendererezaho Nkore oku eri. Nitukuhimbisa Yesu, Yesu mwana gw'entama, eshagama yawe ekanyosya, ninsiima owancungwire. Ebiziragire Aha. Ekyo kyakiri ekya Ankole yoona, mbwenu hati twaza kutendereza eki ekitenderezo ekya Ankole Diocese. Kureeba ngu turi aha ahabw'okushemererwa, Ankole Diocese yaitu ahu erigye n'ahu eri, n'ahu erikuza, twaza kutendereza ekya Ankole Diocese. Kote tendereza Yesu, Yesu ori Mwana gwa ndiga. Omusaayi gwe gunazesa twebaza omurokozi. Harimu abantu abakuguza obutabo obu kandi akatabo aka niko karimu puroguramu yoona nakyo mwareeba ebi turiyo nitukora tutakugamba ekyakurataho n'ekyakurataho akatabo aka nikakushoboorora gye byona ebiriho na na puroguramu y'okushaba niho eri aha peegi ya kashatu nakyo otareeba ebiriyo nibibaho oti ebi biri nkahi. N'ahabw'ekyo naaninshaba abaine obutabo mwirire haihi na n'emeeza ezi eziza omu maisho. Ba Canon Kaganzi nindeeba bariyo nibagira bata emikono. Abarikuguza obutabo mwirire aha aha meeza ezi reero obutabo obwo mububaheereze reero tugyende n'abantu twena. Taata omuri Ruhanga Bishop, abantu abaija aha niinyenda kubakwanjurira omu muringo mugufu niikirizana na n'omuhandiiki w'obureeberezi ngu ekyo tukikore kandi abandi Taata Bishop niinyija kubakutsigira Ku ndaaheze, naiwe obaakiire. Omu bu oine, mukama wangye Taata Bishop oine cabinet yaawe ya ba Archdeacons ba Ankole Diocese please na heads of departments. Mbwenu mwemerere muhuube muhuubireho abantu aba ab'eishe-emwe aba ni n'amamanzi gaawe. N'ahabw'ekyo twena tubateerere omu ngaro abantu aba omurimo gu bakukora bari enyima y'omureeberezi. Nimureeba abashaho boona bashemereirwe. Ah, mwebare munonga kwija. Kandi abandi abari enyima yaabo kandi abakukora naiwe n'abaheereza abu bakweta abaahure, all priests please. Priests mwemerere mureebe ekishengye ekyo oku kyabonera, abakukwata ebishushani mubikwate gye munonga. Hariho obu okuba ori aha mukoro okareeba baakwata ow'aha rubaju rwawe obu nibakureeba oiwe okabura, mbwenu kyenda ogume oze omu kamera ohikemu. Reero baaba nibaruka ebishushani oreebekemu. Hariho omukoro ogu naagireyo nkeshereramu nkabura kikansaasa. N'ahabw'ekyo abaahurire mwebare munonga mubateerere omu ngaro clergy munonga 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 munonga. Kandi omuri ekyo twine mukuru waitu omuhandiiki w'obureeberezi bwa Nkore niwe akureeberera eihe eri ryona omu kuruta omu buteeka, omu bihandiiko n'omu kuhabura. Ow'eishe-emwe The Rev. Canon Edson Abaasa mumwakiire munonga. Obu omukazi we Dorcas Rosita ariyo aine eby'okutebeekanisa, reeba ngu ari okwe. Haleluya! Kandi twineho omubiiki w'eby'esente omu bureeberezi bwa Nkore, ow'eishe-emwe Mister Paul Tumuhiirwe nimumureeba ashutami na bagyenzi be abarikureeberera obureeberezi obu. Taata Bishop, nitwakiira munonga His Excellence Ambassador waitu Canon Francis Butagira, mukuru w'ebiragiro mumuterere omu ngaro munonga munonga, akozire omurimo muhango munonga ogu akozire. Kandi omuri abo twinemu mukuru wa Head of Laity, Head of Laity, ow'eishe-emwe Kamugisha, Mister Kamugisha Herbert, oyimuke bakwakire. Kandi obwe murumuna waawe owa Dinare akuri enyima nawe ayimukye, ow'eishe-emwe Dokita Perez, mwimuke mwembi. Abashaho abareebire gye orushozi oru mubateerere omu ngaro munonga munonga. Kandi baine abakyara baabo, baine abakyara baabo. Mukama waitu asiimwe. Kandi twine ow'eishe-emwe agaba enyomyo, abe enyomyo zoona, ahabw'okumanya ngu ndi enyomyo y'obureeberezi, enyomyo y'obureeberezi, mwimukye. Mwimukye enyomyo z'obureeberezi mwena, mwena, mwena agaba ari aho nimumureeba. Haleluya! Kandi twinemu Lay Canons b'obureeberezi beebembeirwe ow'eishe-emwe Canon Mugisha na Lay Canon Kaganzi. Naimwe mwemerere reero tureebe ba Canons boona. Ah, ah, mwebare munonga, mwebare munonga ba kirinju baitu. Kandi omu kishengye omu twinemu ababuurizi, lay readers. Lay readers, ahi muri mwimukye mbabo. Ha, amamanzi gaawe ngago. Niyo first church, first grassroot. Waaba oteemereire aha mubuurizi biri waagyenda. Mwebare munonga, mwebare munonga. Twine aba Mothers Union bebembeirwe President wa Mothers Union, Ow'eishe-emwe Jenina Mwesigye. Mwebare munonga aba Mothers Union hamwe baine aba Christian Women Fellowship. Ab'eishe-emwe abari aha mwemerere. Ah, aba mothers nibagaruka ba, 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 ba Christian nibyo ebyo mubaterere omu ngaro munonga. Kwonka ka uniform ka, kaabo naka akajwirwe ori omwishiki ogwe eh, aha ako niko kaba ka uniform nako nituteekwa kukareeba reero eizina rya Mukama risiimwe. Nitwenda kusiima ah, Of course ku nayemereza aba clergy nk'oku nayemereza head of laity kandi nanye munyakiire ninye head of clergy wa Ankole Diocese n'omukyara wangye oba arahi agumire ari omu mirimo niwe akureberera ebimuri mbwenu niwe ogwo hallelujah na Dorcas nawe gwaba omugisha basitama mwebare munonga hallelujah now Twaza kwanjura ba board chairmen, board chairmen. Twine boards mukaaga omu bureeberezi kandi nizo ziri aha province boards, boards chairmen aba Ankole Diocese. Mwemerere omu bitiinisa byanyu. Aha ow'eishe-emwe Professor Gashom ni chairman wa board of education. Hallelujah! Hallelujah! Aha abandi? Eh, ba board kandi ni vice chancellor acting vice chancellor uh, wa Bishop Stuart University mugakye mumuterere omu ngaro omushaija ogwe Professor Gasho Magiro agira aha province kabe nateesa abe nibareeba ebicu nibigyenda nahabwekyo kandi twine ow'eishe-emwe uh, Mrs Alice Nkamwesiga ogwe nareeberera ebya household and community development niwe chairperson wabyo Yebare munonga. Hariyo ondiijo? Fa, a, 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 niinyenda ba board members, board chairman. Eh, Dr. Mande, Dr. Mande ogwo n'ebyo eby'amagara. Naruga Isingiro nimureeba. Ah, yebare board chairperson w'eby'amagara. Kandi muteerere omu ngaro omushaija ogwe. Eh, kandi naanye munyakye nindeeberera board ya mission. Na okurokoka. Okurokoka. Ha. Boda eyatsigara eri obu ntagigamba otariho kandi kikareetamu yes owa health and we Doctor Mande aha audit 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 hariyo na finance and planning ow'eishe-emwe Doctor Kasisi takahikire aha. Ah, noshusha oti emotoka obu bagireeba rahakye kuhika aha. Eh, reeba ngwe reeba ngwe mwakiire mase mase yakiira profesa ogwe yakiira dokita niwe akureeberera eby'esente ah, ariyo naija yebare munonga wizire aha bunaku bw'okukwanjura kandi kyashemera munonga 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 yes mbwenu aho niho nkugirira ngu bayakiira za boards ezi zoona nitwakiira ba member ba, ba members boona ba synod ya Ankole Diocese ahabw'okuba ekitenso ekyo ekiri aha bakakitensa kiine minati nahabwekyo ka tubakiire ba board members mwena mwemerere nangu tuwe eh, synod members synod members synod members abahure baitu mwebare ba archdeacons boona ba synod members nibaabo nibaabo mwebare mubaterere omu ngaro munonga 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 aha Eh, twine partners baitu Words of Hope abatureetiire revival nambwenu hati omukoro ogu gwona guri aha revival. Bari nkahi ba partners baitu aba Words of Hope? Are they around really? Where? Hey, ah, great. We do recognize you so much. Mwebare, mwebare munonga kwija. Twine ba Kirinju, bamaani abu nareeba omu. Bamaani, bamaani. Eh, by the way president wa mothers union aine president wa fathers union nibigyenda hamwe eh, president wa fathers union ahika aha babe batakakyetegyereize ekyo ahika aha bamureebe Ow'eishe-emwe Joab ari nkahi? Aha! Yeyerezaho abantu ogu niwe president wa Fathers Union. Mbwenu aho ningambira kimwe ngu abashaija twena tugire ngu Areruya! Abashaija boona yebare munonga Joab. Hariho abahure baitu abaahumwire, retired clergy, Ow'eishe-emwe abaabireho ba diini baitu oba baahikire aha, kwonka mbwenu obu ntakabareebire, of course recent, ow'eishe-emwe, ee bariho bambe Canon, ee ka bariho, ee ba, ee very good. Aba n'abashaija barungi munonga munonga bagumireho, ekigambo ky'okugumaho. Mwebare kugumaho Kandi mwebare kuba abantu barungi. Baryaija yaayanga agira ngu ndi recent. Kare webare munonga mbwenu nikyo ekyo. Ah, haleluya. Haleluya, haleluya. Nitwakira abaana b'amashomero abakaba bari abaana b'amashomero. Mutwerereze abaana b'amashomero. Abo n'aba Sunday school kandi nibaija kugira obwire ah, baze omu kanisa. Bishop abatebeekanize omushomo muhango munonga n'ekyokurya n'ekyokunywa nibaija kukishanga okwe. Nitwakira za kwaya. Kwaya. Kwaya ya St James Cathedral you can stand up for recognition please. Mwebare mwebare munonga you look very smart mwebare mwebare munonga. Uh, ku nakuba nyine ondiijo obundi uh, ou ntayanjura abakyara baba abakyara babahure eh, abakyara babahure na n'abashaija babahure abahure Mbwenu arikumanya ngu ashwirwe omwahure ninga ashwire omwahure that's right arikumanya ngu ashwirwe ninga ashwirwe omwahure mwemerere mwemerere abakyara na n'abaami ekyo nikishoboroka gye really omukyara uh, Aha abakyara abo mubakire munonga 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 eh, na n'abashaija ha mbwenu ekyo nakyo kirimu oh, kirimu obuzibu kwonka nikyo ekyo ow'eishe-emwe Gad Dr Gad n'omukyara waawe twabakira Dr Viola nitubareeba ah, mwebare mwebare munonga ba professor bari omu twabareeba mwebare munonga kwija eizooba rya Mukama risiimwe. Kwaya n'abanjura hari? Eh, kwaya hari ibiri. Kaberebere. Kaberebere kwaya Ruhanga kaberebere. Eh, bashika nibashushanisana na cathedral nanka. Eh, manya oku mwayemerera ku nareba uniform nateekateeka ekyo. Mwebare munonga ba kaberebere. Mwebare kwambuka orutindo rwa Ngaromwenda mukahika kunuya Ruhanga waitu asiimwe. N'ahabw'ekyo niinyenda kurekyera aho kwanjura ahabw'okuba turi obwire bwaitu nibugyenda bukye. Ekigaragara, kigaragara Abeeri, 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 kigaragara. Bariyo, bariyo. Eh, mbabo. Ah, kwaya master ariyo naagira ati mwimu. Eh, mbabo omu nshonda. Mwebare, mwebare munonga. Eizooba rya Mukama risiimwe. Na Kyamugorani, kwaya. Aba Kyamugorani represented by Kachenche Church of Uganda. Mwimukye tubareebe. Haleluya! Baagira ngu bari nk'omu rurihaso okwo ahakuba nibenda kwija kuteera ebintu by'amaani aha, reero eiziina rya Mukama risiimwe. Mbwenu twaza kutendereza munonga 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 twayakiira omureeberezi waitu wa Nkore kandi yaayongyerayo okwakiira abandi obundi abu ntabaasa kuhikaho kandi abu ntaine bushoboorozi really. Nooteekwa kweyemera oku ori Nogarukira ahi wagarukira. Nahabwekyo tata kutendereza twayakiira omureberezi wa Nkore ayakiire abandi abasigarayo eiziina rya Mukama risiimwe. Kute tendereza Yesu Musore. Mukama asiimwe. Mukama asiimwe. Ka tuteerere Mukama omu ngaro munonga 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 munonga. Nitwenda kutwara omugisha ogu omu iziina ry'obureeberezi bwa Nkore kandi ndikujwekyera na sinodi okubakiira mwena abaruga hare na haihi. Nitwenda kusiima embabazi ze eziturinzire omuringo gw'omutaano. Nitwenda kusiima abo obundi abaruga aheeru y'obureeberezi obu nibo naaza kubanza kwakiiraho. Nareebamu ow'eishe-emwe Canon Katungi Emerera ow'Ibanda North West. Nareebamu looya mukuru omu Uganda omu Kandeebe. Aha Kandeebe. Wangi n'omukyara we? Ah, omukyara we tariho. Omukyara we tariho. Omukyara we niwe muhara wa Bishop Rubusisi. Eh, omukyara we nareebamu hariho ondiijo yaija kwonka aizire ekiro taka takatebeekaine gye yaruga Rwanda. Ah, ni mutabani waitu wa Ntare School, Engineer Mpagazehe Robert. Eh, yahikire aha, yes, ari omu family. N'omukazi waawe Jane, stand up. Yes, you are welcome. Eh, ni engineer mukuru Rwanda, nawe ku akihuriire yaija. By the way, ijo ku baasharizemu, hariho owarugire Kenya, kwonka kandi yaagumizamu tiketi ye akatakubaasa ku yaahikaho twaganiiraho n'aha simu naanye nkandi na hare, wuu, yaagarukayo. So nitwenda kusiima kureeba ngu abaruga aheeru y'obureeberezi mwemerere. Abaruga abajwekyera abaruga aheeru y'obureeberezi. Okay, abandi ku baraije nabo obundi turabareeba. So kantware omugisha ogu, ogu n'oha omwahurekazi? Omwahurekazi ogu n'oha? West Ankole, welcome. Mukama asiimwe. Kantware omugisha ogu nyakiire omu muringo gw'omutaano ah, enju ya ba bishop, House of Bishops. Abakukira obwingi ba House of Bishops beitu by the way mubashabire amaani ni makye. Eh, ndugire kuza owa Bishop Kyamugambi nangwa omukyara we ebiro ebi akagwamu yateganisibwamu omu magara so amaani ni makye. Ah, Bishop Tubesigwa nawe amaani ni makye. Bishop Bamunoba nawe ndugire nkaruga kumuhikaho aho nawe ni makye gataaha gari makye. So mwongyere kushabira aba Bishop beitu abaheereza Kandi abantu abo bakakora emirimo nambwenu n'embabazi. Ku bakuza kukutebeza ebi barabiremu, ebi babaire nibakora, oreeba. So mugume mubaijuke, mugume mubahikeho, mugume mubateerere akasimu, mubinkareginge ahabw'obuheereza burungi obu bakozire. N'abaheereza abahuriire nabo, nabo nitubasiimira. Tusiima Ruhanga abo ababaasa kwija, mbwenu abo n'abaheza. Ka nyakiire omuringo gw'omutaano omubuurizi waitu kandi omugyenyi waitu mukuru ow'okugamba, reero nyije nyakiire omugyenyi mukuru. Niinyenda kwakiira Bishop Geoffrey Rwubusiisi n'omukazi we Canon Mary Rwubusiisi. Aleluya! Mbakiire munonga munonga. Abo ni banywani baitu munonga kandi banywani b'obureeberezi obu. Bosire nibaija. Kwonka ijo ku abaire nagamba, ku nabaire ni nimumanya Sande eyahweire, ah, titurabaasize kukora omukoro ogwo ahabw'okuba tukaza aha kuziika kwa munywani waitu, mugyenzi waitu, mugyenzi Archbishop Paul Bakyenga. So twayongyezayo one week. So buriya tukaba twine Bishop Onesmus Asiimwe owa North Kigezi. So ku yaremirwe ahabwa program zaitu z'abareeberezi niziba ziri almost cast in stone. So Mukama Ruhanga yanyoreka kandi nahiirwa Bishop Rwubusiisi yaikiriza yaaba niwe yaija. Haleluya! Kwonka ku naabaire ningaaniira nawe, aizire aha emirundi mingi, naamubuuza, Oizireho aha mukoro gw'obureeberezi? Naashanga atakagwijahoga. Ataaha aha naabuurira engiri ebinyeeto, naija omu biteerane bya Cathedral, naaza omu biteerane bya All Saints, BSU oragiireyo? Nooteekwa. Nooteekwa. Anyway, nyowe ku ndeeba ebintu birungi mbyehitsya haihi. Eh, n'omubuurizi w'engiri akakora Rwanda, Cyangugu nka Bishop kwonka before that akanakorera na AEE. Aba nibo bakozire na ba Bishop Festo Kibengyere na ba Bishop Edward Muhima uh, n'omubuurizi w'engiri kagibuurira omu Africa n'omu nsi yoona. Kwonka ekikuru munonga nka munywana, ni munywani wangye munonga munonga kandi Ninsiima Ruhanga ahabw'okuba ku ampikire haihi kandi ku okwehitsya abantu nk'aba, hariho ebintu bingi ebi orikwega ahabw'okuba bo ebikukira bakabirabamu. So twakwakiira twakushemerererwa, Mukama ayongyere kukukozesa. Haleluya. Ah, kantware omugisha ogu kanyakiire Honorable arikutaahamu Kankunda, mumuteerere omu ngaro. Akooki ka Rwampara twakwakiira twakushemerererwa. Eh, niko kaziina kako akooki ka Rwampara. So kanyakiire muringo gw'omutaano omugyenyi waitu omukuru obutabo nibubooreka ngu abaire ari Honorable Rwamirama Bright Doctor Kano. Kwonka Honorable Rwamirama ahabw'emirimo yaabo nayo eri nk'eyaba Bishop ku abaire ari aho uh, yaaza Belgrade. Hari Belgrade n'eyankahi? Aba social studies. Wangi? Bulgaria? Ni Russia? Serbia. Ee, aha. Kandi ebi abalooya baine okushoma n'okwetegyereza nibabaasa kukubuuza ekibuuzo omu kooti nikikurema. So, Serbia. So niyo agiire. N'ahabw'ekyo yaatwoherereza munywani we kandi munywani waitu Honourable Professor Ephraim Kamuntu. Hallelujah! Kandi ogwo of course omuringo ogw'omutaano ni munywani waitu. Kamwanjure omuringo ogu. Omuringo ogu nkuza kumwanjuramu n'omwe omu bantu abataaha bari omu rubaju rwangye abakumpabura abinkukora nabo. Kandi nkatandika kukora nawe ndi ntare 1995 ndi deputy. We akaba ari chairperson wa Old Boys. By the way ogwo omwana engineer Mpagazehe abaire nangambira akaba ari Ntare 92 kuhika 98 namugira nti hati iwe niiwe okumanya Ntare ahabw'okuba hariho Mister Kamuhanda hari Canon Kamuhanda na Mary mwemerere Canon Kamuhanda na Mary eh, omushaija ogwo akakora eishomero rya Ntare Abatakukimanya. Ayayaya. Hati abakukimanya n'abo abaana. Nikyokurebera omwana ogu naruga Rwanda all the way kandi mugire ngu omwami Kamuhanda notekwa kwija nawe noza kumureba. They are so grateful for what was done and we thank God for it. So nkamumanya obwo yatuhwera. Twakwakira twakushemererwa kangarukire aho. Kanyakire omuringo gw'omutaano ba Bishops Advisors. Abakuhabura abahabuzi. Canon Kaganzi yemerera kwiha mba bishop nyowe tinkukira kuhindahindura nangu eh, then na Canon uh, George Mugisha aha then Canon Lady Lydia Butagira tariho amagara nago ni makyemu hariho na Canon Kalisa nabo kwiha mba bishop nibo bataaha bari aba advisors Ah, nk'oku naagamba emirundi mingi naaza kuhindura nabo naha hariho enshonga. Eh, I try to maintain a winning team as much as possible. But of course obumwe naha hariho reasons nyingi. So ningira kangarukira aho tinkuza kuheereza mukyara omugisha kugamba hati twineyo ka speech niho aragambire kandi ahabwa Honourable Professor Kamuntu by the way abamwe omurimo gwe timukugumanya ah, kwonka nanye eh, eh, kanyesigye ngu niza kugukwata gye. He is a special presidential advisor in charge of manifesto and economics kiine akakwate na economics tiko nikihwayo kita Nagyezaho yes yeah special advisor in charge of manifesto ya NRM yoona niwe agyekoriire obwo ari aha na nebye na e, economics niki eby'entaasya y'eihanga kandi obwo ari aho niwe naashutama omu cabinet buri Monday. Cabinet nikimanyisa president, ba minister na ba ministers of state. So hati obu obu ari aho nirwo orurengo rwe kwonka we akatandika kare akaba aba ambassador extraordinary and plenipotential omu myaka ey'enyuma egyo nahabwekyo nitumusiimira mukama mukama akuhe omugisha nimbendeza uh, obusingye nimbendeza ekigambo kya ruhanga kukyakiira gye Nimbendeza okujaguza kurungi. Tusiima Ruhanga emyaka 13 ahabw'embabazi za Ruhanga. Mukama agume naimwe. Amiina. Haleluya. Kute tendereza Yesu, Yesu ori Uri mwana gwandika omusaayi kunasisha nebasa oburokozi. Good. Ah, nitwija kugumizamu nitwakira abagyenyi bakuru hati muri hatahamu ah, ow'eishe-emwe ah, tweheyo nibaza kumuha omwanya hariho omuntu obw'okwetantara ebitiinisa by'omuntu n'obishobya n'ogwaho nahabwekyo eh, twakwakiira kandi Twashemererwa munonga. Mbwenu hati obu baatwanjurira omugyenyi waitu sipiika ahakuza kuturabya omu kigambo kya Mukama, Hati buri muntu twena twaza kwetebeekanisa emitima yaitu, twetebeekanise gye twena twemerere ekyeshongoro 198 ngu Iwe Mukama wenka obe niiwe waagamba, haza mpurire. Twena twemerere kwaya n'enanga twaza kwemerera omusindo gw'ekyeshongoro ekyo gutuhitsye aha kitiinisa ky'okuhurira ekigambo. Mukama asiimwe. Mutaano eritakareebwaga omu magara gaitu. Eizooba eri tokaribahoga naanye tinkabagaho eizooba eri n'eizooba ry'omutaano munonga. Kandi eky'omugisha murungi ryaba eizooba ry'obureeberezi bwa Nkore ahamwe n'omureeberezi waitu. Nyenda oteho omutima gwawe kushabira ekyo. Mukama nitukusiima twihire aha mutima ahabw'eizooba ry'omutaano nk'eri eri waatuha risya. Mbwenu Mukama waitu nitukweshengyereza eshaaha nk'egi ey'omugisha gw'okubaho omu bahuriire, ey'okureeba ebi turikureeba, ey'okuhurira ebi turikuhurira, ey'okweshongora ebyeshongoro by'okuhimbisa, ey'okusiima Ruhanga ahabw'omurimo gw'obureeberezi bwa Nkore, ey'okusiima Ruhanga ahabw'omurimo gwa Bishop, Professor n'omukyara we Mukama waitu, amaju gaitu, ekitiinisa n'ekyawe, oburungi n'obwawe, embabazi n'ezaawe, Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina. Mukama wangye omureeberezi kandi munywani wangye Bishop Professor Sheldon Mwesigwa n'omukyara waawe. Nitusiima Ruhanga munonga nyowe n'omukyara okutweta kwija aha izooba eri tukaija kukwatanisa naimwe n'abanyankore boona aha izooba ry'okusiima Ruhanga. kwawe okw'emyaka 13 ei waamara omu buheereza. Ekyo mukiteerere omu ngaro ab'eishe-emwe. Aha, aha, aha. Naye ori mukodo nnyo. Engaro waaziimira ki Ruhanga? Iwe no noofa ki na Ruhanga? Iwe nyowe abantu eh, eh, ego eh, murekye twumvikane eh, murekye twetegyerezangane. Engaro omureeberezi ogu Sheldon yaamara emyaka 13 ari bishop waawe. Omu bureeberezi obutaaha omuri Nkore yoona, webare kuziteera, yongyera oziteere. Nyowe n'omukyara wangye nk'oku Bishop yabagambira, tindikumanya mwaka ki ni ryari, kwonka omu myaka y'enyima nkagira omugisha namanya Sheldon Bishop, Naamukunda. Kandi ku naahuumwire ndikuruga omu dayosisi ei naabaire ninkoramu aheeru, yaanyakiira omu bureeberezi obu. Nyowe ndi omu kitabo ky'ababatize ab'eibanda, n'ahabw'ekyo ndi Omukristaayo wa Nkore nyowe, ahabw'okuba ndi omu kitabo ky'ababatize ab'eibanda. Kwonka ebyo tibyo bikuru. Baitu oburungi n'embabazi ebi mutukunzire, nyowe n'omukyara wangye, sebo nibitutangaaza munonga. Nambwenu haine eki eki okozire, eki ekintu ky'okunyeta aha aha muheru. Munywani wangye eh, Bishop Onesimus eh, eizooba ku ryahindukire Ebintu byahinduka. Eh, ebintu birahinduka, n'ebintu nibihinduka. Mbwenu kwonka kandi nkaba nyine puroguramu na Bishop ogu, mureebe nibihinduka, kwonka harimu akantu. Nka nyine puroguramu na Bishop ey'oku Bishop arikutaayaaya omu makanisa agari omuri Isingiro, omuri Kabuyanda and uh, na Kanywamaizi. Kisyooro, Rubagano na Nyakata na Nyakamwe. So naamara omu omu bureeberezi omu naamaramu wiiki ndikukora omurimo gw'obureeberezi mwebare naanye kumpaho abantu nkarya aha mbuzi ya bishopu nkarya aha bakanyakiira bakeeshongora ebyeshongoro by'okwakiira bishopu ekitiinisa ekyo naanye nkakigyenderamu mukama asiimwe sebo webare kunyesiga n'okumpa kupatisipetinga omu magara ganyu n'omu minisitule. Ekyo nitukisiimira Ruhanga. Kandi ekintu eki ndeebire oku bantu mwe, ekintu eki ndeebire omu, omu, omu kubaho kwangye n'omu kuheereza kwangye, nikihaisa Ruhanga ekitiinisa. Bishop Sheldon, omu, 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 omu buryo bw'omutaano, Kwonka niinyenda egi sipiika ogite in a speaking mode. I'm struggling with it. By the time I, I finish, I'll be done. Put it in a speaking mode, not a singing mode. Okay, okay. There you go. There you go. That's it. That's a good one. Ebi tubitwiremu nitubimanya. Eh, atyo ahabw'okuba nitwenda n'abakuriya baturire n'abari omu motoka bahurire. Eh, thank you, thank you. Sebo ekindebire kandi eki nakundiire Bishop ogu aha mutima gwangye nyowe ndi omuntu orikukunda abantu naiwe nobakunda abantu beegire baine obwengye intellectuals abantu abashomire bakaheza university bakashoma ebitabo byabo mbwenu hati nibamweta professor ekindi kumukundaho n'obutahindagurika ngu agire intellectualism agire egyo isms and isms and isms akaguma ari omushaija arikushushana naitwe arikugyenda naitwe omuntu wa buriijo omuntu orikwebundaaza omuntu orikwecwa bugufu omuntu orikwehitsya abantu omuntu orikukunda kujunwa above all oteire aha mutima gwe Hariho ekintu ekirikuba aha mutima kirikukwosya something burning like fire mbwenu ekintu ky'okujunwa ngu aha mutima gwe nikyaka n'ekintu ky'amaani munonga ekyo nkireebire ku tuhikire oku omuri beene waitu abafuruki. Aba aba Kabuyanda beene waitu abafuruki abaarugire Kigezi, nyowe nkarugayo 1957 nka ndi omwana muto, nka nyine emyaka ikumi, nshangireyo abashaija oku n'abakazi. Naareeba Bishop oku arikukunda abantu abo, oku arikwehitsya abantu abo, naimwe ku arikubeehitsya, n'ekintu kirikuhaisa Ruhanga ekitiinisa. Sebo ekyo kandi nikyongyera n'amaani mu murimo gwawe n'okwereka buzima ku oine future, oine future because oine rukundo etarikuharuruka, oine rukundo etarikusiihuuka, oine rukundo etari y'akahararo, Abakiga nikwo bagambaga. Ekyo naningira ngu tukyakiire aha mwaka gwe gwa 13 kureeba ngu akyaine rukundo egyo ey'okubakunda nk'abantu Ruhanga abu yaamukwasize, Ruhanga abu yaamuhaire. Mukama asiimwe munonga. Kwonka ori omukodo, iwe engaro zaawe zigumire kuziteera. Ori omukodo. Turi aha izooba ry'okusiima ab'eishe-emwe. Turi aha izooba ry'okusiima oyegye kuteera omu ngaro. Ii, Shanazi, if you are an observer, bakwesire n'ebiriho torikumanya ebiriho, but if you are an observer, okay. Kwonka ku oriyo noomanya eki turiho nikyo ekyo. Nitusiima Ruhanga. Siima Ruhanga ahabw'obureeberezi obu n'ahi muhikire n'omurimo gwa Ruhanga ogu gurikugyenda. Omu Church of Uganda, amareeberezi abiri ag'ekanisa ya Uganda, niinyenda kubagambira omu kushoma, omu kushoma ebintu by'abantu ebi nshomire n'ebi ndeebire, hariho eki beeta the core. Ekintu ekirikuhamya ekindi reero n'ebindi bikagumaho. Church of Uganda twine amareeberezi maingi kwonka obureeberezi bwa Nkore n'obureeberezi bwa Kigezi n'obw'omutaano munonga. Muri abantu b'omutaano munonga munonga. Niimwe church tindikubigamba ngu mwepaake, tindikubigamba ngu mwereebe nk'eb'okutangaaza kwonka rukundo yaanyu Oku murikukunda Yesu, oku murikukunda omurimo gwa Ruhanga, oku mwemine ekanisa yanyu oku eyemereire omu minyeeto, omu bakazi. Oh, no wonder. Mukama asiimwe munonga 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 habw'ekyo Ruhanga eki akozire omu myaka mingi. Ahabw'okuba obureeberezi obu bwamara emyaka mingi munonga munonga. Sheldon n'obu twaba nitucelebratinga your consecration and enthronement, kwonka okaija nooza omu murimo gw'abandi. Abandi ogu baatandikire waayombeka aha musingi ogu abandi baayombekire kandi ogwombekireho gye muteerere omu ngaro. Mukama asiimwe munonga. It's one thing to find a foundation and another thing to build on that foundation. But when you are a careful builder, when you are a careful engineer, you build carefully on that foundation. And when that foundation is firm, things will be strong. No wonder, Ankole, you are a great, great, great people. You are a great diocese. God bless you. Izooba eri nyine nyine nyowe nyine temptation tindikumanya ni temptation kwonka hariho obu bindahukira kugamba orujungu munonga kugamba omu rujungu wahurira nagamba orujungu otaija kutangaara hariho bimwe omu samoni yangye ebi ndagambe straight omu rujungu bikandema kubita omu runyankore. Niinyenda kugamba aha muntu oine omutima gurikukunda Ruhanga. Niinyenda kugamba aha muntu ori omuntu wa Ruhanga, God's man. Niinyenda kugamba aha mihanda n'emikorere n'oburyo, God's ways. Ebigambo ebyo The delight and honor of having been invited to this great ceremony of our beloved brother is not mistaken. I have chosen therefore to speak about character, biblical character. I am interested in building characters. I am a leader builder. My ministry for the last uh, nearly 50 years, I've been involved with the youth of Uganda, the youth in Rwanda, and all over the world, the youth in universities and colleges, the youth in our secondary schools. I've had an opportunity to sit down with people and look at people and look the importance of the building them up, building them up to come and to be men and women who will stand out in the times, who will stand out in their own days and be counted. Yeah? That you will stand out in your time, you stand out in your age. Oryaba oriho omu biro byawe, oryaba oriho omu myaka yawe. Abantu bakureebe, bakureebe oshugaine, oyemereire gye omu bigambo, omu mitwarize, bakureebemu oburyo Oyemerere otambire eihanga ryanyu, oyebembere abantu baawe, oyebembere abantu abo, obahitsye aha businguzi. I have been persuaded, mpuriire ndikuteekateeka ngu ku ndaanengamba aha mukoro ogu, ngambe ahari David. David is one of the characters in the Bible. Omushaija w'okutangaza owabeire aine aine omutima guri kukunda Ruhanga, omutima gw'okutangaza. He had passion and he had destiny. Akaine rukundo kandi akaba nareeba ngu eki yabeire aine nikyo ekyo tariho ekirikwihwaho kandi tariho ekirikwongyerwaho. He had a passion and the whole world The whole world is particularly our world today, ensi ei turimu ebiro ebi, is looking for a man and looking for a woman, and looking for a clergy and looking for a pastor, looking for a young man, a man whose heart is after God. The whole world is in need, not only looking, but a world that is in need of a leader that they can follow. An authentic leader. Omwebembezi w'orikureeba okamureeba weena okamureeba okamwetegyereza kuruga aha mutwe kuhika aha maguru ge nomureeba omwesiga omukunda omubiisa esente zaawe omugambira ngu agyende n'omukazi waawe omu za conference agaruka atamuteganiise omukwase esente zaawe azirinde ataraziibe omuha ekanisa agyebembera omuha cooperative society y'omwani agikuza omuha kwebembera eishomero rya siniya aryebembera aihamu abashaija n'abakazi b'omugasho an authentic leader a life that will inspire others for better and claim higher. A life that, uh, that will, will inspire more people. When you have that kind of a man, you have a hero. And David is a hero in the Bible. The life that, that attracts that attracts followers. Followers. In politics, I think this is very important. You are asked a question if you are a leader, who do you lead? And who is following you? Why are they following you? Abahure kuri uri omwebembezi abantu abakuri enyuma abo nibahi abu oyebembeire nibahi abantu abari persuaded abarikukurata ahabw'okuba nibakukunda abarikukurata ahabw'okuba nonura oineho ka sweetness on you abarikukurata ahabw'okuba oine oburyo abarikukurata ahabw'okuba ahabw'okuba nibakureeba beereeba ku barikukureeba beereeba baka bagira ngu ogu ogu katumukore katumwesige taratunage mu kiina taratuhemukire that kind of a leader authentic leader and i am persuaded that when you stand and follow such a leader you will even stand taller Ku orikwekuratira omushaija ogwo nari okeebemberwa omukazi ogwo, noija kuba ow'obusinguzi bwingi munonga. No wonder Ankole You stand tall. Ahabw'okuba mugizire abeebembezi barungi omu magara gaanyu. And today, including our dear brother. I am interested in such a great people. And I am persuaded omu magara gangye nyowe ndeeba omuntu omu bwengye bwangye bukye omuntu mureeba ndeeba oku arikushushana engaruka mugyereranisa n'abandi hariho n'abandi bashaija nka Musa nyowe ku ndikureeba Musa ntangaara Omushaija omwe, a single life, single life, omushaija omwe. He stood before the crushing imperial power, the Egyptian crushing imperial power with its mighty soldiers and its great systems. He had crushed these slaves for 400 years. And this little man, this man stood singularly. He stood up single with no guns and with no army. And he stood before the great king of Pharaoh of Egypt and said, Let my people go. I, I look in amazement. Abantu nkabo kundi kubareeba nka Musa arikwebembera abaana b'Israeli arikubarabya omu ki yabarabizemu akabacungura. Ntangaara munonga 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 ekirikumanyisa omuntu omwe yayekwasa Ruhanga. Actually the uh, scholars and the theologians and other people have taught one great word nk'abantu bakukikurata Abantu tibarikukikurata munonga. One man plus God is the majority. So when you follow a character, man like Moses leading people through water and takes them at the bottom of the, of the sea and the water goes, goes is pushed aside. Nomureebera okutangara, ohurira watangara Ruhanga. I am inspired this morning when I read your story, my brother. I have been with you in those hills. I've seen the dusty and windy and challenging terrain of Isingiro. And I'm looking at this professor, this man who will be a professor behind the golden uh, gates and wonderful buildings of Makerere or, or whatever university or Oxford. You would be there. But you chose to walk the dust. Okasharamu ngu ndyagenda omu mucuucu nshanga abantu b'eisingiro nshanga abantu bakanywa amaizi haza ku orikumureeba oreeba yaimuka yaashooma nabo Ii, ngira ogu n'omushaija ni professor a professor dancing with the uneducated with our primitive backward immigrants from Kigezi Ii, tokumanya omuntu nk'ogwo iwe character nk'ogwo ahabw'enki otakwenda kumukurata nyowe nimukurata nyowe nimukurata nyowe nimunywana nabwenyu nkagira nti ogu nimunywana ogu ningyenda nawe otarikukugaya reero aine omukazi ogu omukazi ogu nawe ni dokita mbwenu abantu bagira emigisha mbwenu reero iwe ku oraaze kusiima yaaba orareete Bank of Uganda yoona okagyekunda okagishuka aha omushaija oba dokita oshwera dokita ayayayaya teekateeka kufumbata dokita Eh, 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 ekyo iwe kitemwe tokyo kireebe Eh, mbwenu eh, nyine munywani wangye niwe yaabaire naagira ati eh, hariho nanka mbwenu noyenda oreebe kapa kapa eriire enyama eriire embeba kandi embeba eriire enyama Kapa yarya embeba kandi embeba eriire ki? Owa Sheldon muteere omu ngaro. Ah, sebo gw'orina omukisa mukisa muzaare. Kamasiimwe munonga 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 munonga. I am impressed about God. I I am impressed about God and what he can do. What he can do with the ordinary people. With ordinary women and ordinary people. Ordinary people like you and me. Whom he picks. If you look at the story, why did God choose this guy called David? What is the difference? How much difference? He's an old Jewish boy. He grew up in the mountains like I grew up in the mountains in Kisoro. Around the area where some of these uh, you know, people who are there have never seen the president, they will never see the president, they will have no road, they, there was no school, there is nothing. Okuzarwa oku aha rugano, nyowe niwe nazarirwe oku. And you look at that kind of God. When my mother produced me, she tells me I was born, it was rainy time. And I was born in a banana plantation. And there was no nurse and there was no doctor. And it was a rainy day. And this little brown girl, Mufumbira girl, courageous as she was, she pushed and got this guy out. Courageous woman. Abakazi mubatirire omu ngaro. Mukazi orikuzaara omwana nk'ogwo, ku orikwija okwo mukaikuru wa Bishop Sheldon, nkashutama nawe omu nju omwe egyo enju nkuru, hati eyahindukire museum, okamureeba ari n'omutabani ogwo, you know, the one time I thought you were the only son. Nikwo naabaire ninteekateeka until the other day obu twabaire turi Ibanda turikumushendekyereza. Kwonka oreeba omukazi, omukazi owaazaire ogu mushaija. Imwe bashaija mwe, ozaara omwana abe omushomesa, abe omwahuri, aba professor, aba bishop. Eh, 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 eh. Ayewe eby'Imana ikora biratangaje. Eh, niza nguma nimbarabizamu ak'owaitu n'obu ndana narugireyo about 60 years ago. Eh, yakoze cyane cyane. Umunyarwanda yararirimbye ngo urumve turagushima wa mana we. Eh, omunshozi kuko mu migano ya itwe nitweshongora munonga twine amaraka marungi ningira na kwaya yo mu iguru nibo bari eh, nibo baryagizamu abantu boko abagwa bakora omu maraka omuziryo nshozi muryeze oraba orumve turagushima wa mana we orumve turagushima wa mana we ababyeyi baragushima wa mana we aya mashina yawe aya mashina yawe aya mashina yawe Eh, kambegyese n'orunyarwanda Eh, mutiirire oteera Ruhanga omu ngaro otarikushwara otaine shoni otarikushwara otaine shoni nyowe tindikushwara kaza akanzaarira omu rutookye yampeeka omu kahu k'entaama yanjweka akahu k'entaama yanyebembera yandiisa Twafuruka naabyama omu birago by'Abanyarwanda n'Abakiga. Nkaija omu roore turikufuruka kuruga Kisoro. Twashuuma ifooko. Kwonka sebo hariho abantu bari so proud wamugambira ebyo nagira ngu why do you want to tell me about that? Ngu nyowe ngu nkaruga omu bintu tinkwenda kubihurira. Nyowe niinyenda kubihurira. Because that's where I belong. That's me. That's my identity. That's my history. There is no other person who has that history. Iwe oruhu rw'entaama turaruzaire nyowe ndeka. Iwe oruhu rw'entaama tibararukujwekire nyowe okore ki? Ekirago turakyeshwekire ky'abakiga ondeke. Ondeke nyabura ondeke because that's my identity. That's me. Abantu bamwe toine ni tokuma ngu tokwenda n'okukimanya. Iwe sho oka okaruga omu iguru wadropinga. Iwe sho okafa kubaho. Kwonka ijo eri mbaire nintangara bakanyeta ngu nze omu America. Can you imagine? Kutwaka omu ngu ntembe enyonyi nagira abarikugira ngu ntembe enyonyi nibakima nibamanya ngu nkajwara akahu k'entaama. Barikugira ngu ntembe enyonyi hurira kandi abarikwiragura baingi nikwo turikushushana. Imwe nkore maawe imwe mukahirwa imwe mwine muri muri second and third generation ya ya y'amaka g'abantu bakutagaza kwonka itwe nayereeba ku nabaire ndi aho kasheshe eh naza omu hoteri omwishiki w'omu America arikuhereza tekyereza nyowe rw'omuzizi n'akahu k'entaama nagira nti ku nogira ngu nakamanya ngu nkaine akahu k'entaama yaaba nkaine tinkaine kwonka Yaija omu maisho gangye arikugamba orujungu. What can I do for you, sir? Eh, yagamba orujungu rw'Ekyamerika. Eh, nomara twanitusiima ebyo nibyo turikureeba. Oreebe ei warugire. Sheredon oreebe ei warugire, naiwe obe nooreebayo. Oreebeyo. Omwishiki nyowe tinka nyowe mu magara gangye tinkazaga mu hoteri yoona nka ntakazaga mu hoteri yoona ngu omwishiki w'omujungu abe niwe yaija kumpa chai. Now here I am yaija nagamba orujungu rw'ekyamerika nangambira ki ogu? I said nagira nti kandi ku ndagambe ngu pardon naaza kutekyereza ngu this is a black He's a black fellow, doesn't follow. So I said, yes, when do you have that? Nanye nahinduramu, nanye nahinduramu, nagamba American accent. When do you have that? Yabingambire yabini. Look at that. Look at that. Eh, muteere Ruhanga omu ngaro. He picks nobody and makes you somebody. He picks you from a nobody and he makes you somebody. Kandi otagamba ebyo byonka. Eh? Eh? Akahu k'entaama emaawe ebirago hati ninvuga Land Cruiser Land Cruiser yaba nazimaramu emyaka engahi nyowe n'okunyeba zikanyeba zikanyeba ngu ninvuga Land Cruiser Kwonka sebo teekyereza oshutami niiwe niiwe LC5 wa Mbarara City niiwe manya minisita oha Professor sir you are my great friend you know it our, our guest of honor you are my great friend teekyereza ori minister from time to time time to time niiwe barikuhindura minister bless God Bless the Lord. Mukama asiimwe munonga ab'eishe-emwe. Teera Ruhanga eki yakukoreire okimusiimire. Ogire oti eri izooba naija kusiima Ruhanga n'obu ndaba ninkwatanisa n'omureeberezi kwonka twaija kusiima Ruhanga. Sebo twaija kusiima Ruhanga n'omukyara kusiimiraho n'omukyara waawe n'abaana baawe n'okushemererwa naimwe. David, he didn't have the looks. Nogira ngu akaba atari na murungi. N'eishe ishe orikumuzaara akarugaho yaamwebwa. Omushaija Samwiri yaamubuuza ati, baitu omu baana aba nibo baana bonka abu oine? Hey. Muzeeyi yaagira, hey, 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 wait a minute, wait a minute. Hariyo akaana oku. Hariyo ki? Hariyo akaana oku. One time okaba ori akaana. One time my brother in Ibanda, yaaba ni Buganda yaaba ni nkahi, okaba ori omwana. And we didn't have the future, didn't see the future. Omuntu arikukureeba ori omwana, you are a nobody. Bantu boona nibakwebwa n'aha kyaro, tihariho n'orikumanya. But God God knew you. Mukama akakora ki? Akakumanya. Muteerere omu ngaro. Akakumanya. Yakureebera omu nju yaanyu yakumanya. N'omu ishomero yakumanya. Yakwebembera. And that's our God. Why? Why does he particularly want? Ahabw'enki Ruhanga yaagizire interest omuri ogu muntu? Ogu muntu arikushushana atyo? Because he had a heart, a spiritual heart. Three priorities for God. For God to be looking for a great woman, a great man. For God to be looking for somebody to anoint and make him great and find a destiny with him. God, according to the Bible, according to my Bible, God looked at the life, the spiritual life of David. That he was completely in his heart, that David was a man after God's heart, very spiritual. The Bible says in Chronicles chapter 16, verse 9, omu kitabo kya Orunyankore aho rwandema, ekitabo ky'obusingye eshura ya 16 orwamwenda, nihagira ngu eriisho rya Ruhanga niryetoroora omu nsi yoona, nirironda omushaija, nirironda omukazi oine omutima ogurikumukunda. Completely his. And that's what God found in David. David didn't mess up language. David, if he did something wrong because of his spirituality, he went and repented. David, in terms of his commitment, I am not talking about a perfect man. David wasn't a perfect man. At one time he missed it. At between age 50, 53, 55, old men we begin to mess. He fell into a sin. His army was out there fighting. His commanders had gone. The old man remained in the palace and he started walking above and up the palace. And lo and behold, there was a lady who was taking shower and his eyes caught that lady. People say, especially psychologists, people who have studied the science of sex, they say at that time, an old man, we feel we become victims. Some people become adolescents, you say, you have said. But some people also want to show that ngu bakyari abashaija. Eh, ndi omushaija, I can perform. Kumbe wapi? Thank you. He committed sin. He didn't commit adultery only, but he killed the younger soldier. I want you to look at how David responds in his spirituality. Ahabw'okuba akaba ari omushaija ojunirwe, orikumanya ekibi, orikumanya ngu his weakness, akaba naamanya his weakness. Nyowe sebo omu magara gangye, I know my weakness, but I have a friend. I have a friend in the Canon Mary, because I can share with the Canon Mary. I can go to and say, Mary, one time tukaba turi in Zambia, there was a lady who was very beautiful, kandi nyowe ninkunda ebintu birungi, kwonka oriya we akaija ari ondiijo, ku yabaire ahika omu nju yaitu, ashutama omu maisho gangye directly, atandika kuguma nakurura za sikaati ze. Tunyereka ebibero bye. Nagambira Mary nti ngaha, nobu ndaabe ndi omwahuri, oyu munywani waawe yarenzya. Mwahurira ab'eishe-emwe? That's the David I'm talking about. When something went wrong, he said it is wrong. He didn't miss words. And in his life, He repented. When you read verse, when you read Psalm 51, you find how he cares about the holiness, about the business of God in saving people and making them holy and making them pure and making them great people. David, David, God forgave him. Our God is not a God who is looking at perfect men and perfect women. When He is calling you, even on this day as we celebrate, I want to challenge you. God is still calling you. God is calling you for higher, for higher, for higher destiny, for greater things, for greater life, for greater meaning, for significance. And you know, David is not just only repentant man, but he's a repentant king. Eh, abagabe n'abakuru kabigumire kweteisa. Nyine eka nayeteisa, shaija nayeteisa, nayeteisiza abaana. Abanyarwanda bo bavuga ngo uburyo bw'umu hariya ngo ni uburyo bw'umugabo bw'umugabo amagi ngo amafuti y'umugabo nibwo buryo bwe. Muhurira abanyarwanda ko bari kubihindura ngo inshobe z'umusheija ngo ubwo nibwo buryo bwe. Ahurira abanyarwanda ko barya bari kuhindura ebintu, wareba enshobe z'omushaija omanye ngu obwo nibwo ki n'oburyo bwe. The Bible doesn't agree with you. The Bible doesn't agree with any Munyarwanda. It says if it is wrong, it is wrong. And he will correct it. Go down and correct it. David had a second character. I'm discussing character. Things that begin to warm the heart of God. And God is interested in looking for such a people. David was a humble man. Humility, the servant heart, a leader who has a servant heart. And God says, I care about character. I care about character. Ninfayo munonga abaana b'amashomero ekigambo character nikiza kubarusya. Character nikimanyisa omuntu oku arikushushana omu micwe ye, omu migambire ye, omu migyendere ye, omu mitwarize ye, oku arikutwaza ari omu bantu, oku arikutwaza hariho abarikumureeba, oku arikutwaza batarikumureeba. Ogwo muntu, omuntu otyo, abatooro bakweta kwebundaaza. Omuntu kandi oine emicwe mirungi eyokurira, eyokutahurira ngu obukuru bwawe n'ekitiinisa kyawe okaba nikyo wagyenda noteera abantu, noribasa abantu. The youth, are we together? The youth, have you understood it? Are we together? Yeah. I want to hear yeah. Are we together, youth, young men and young women? Because this is the area. Eminyeto yaitu kumanya ngu pride and arrogance doesn't please God. Any man who is very proud and arrogant is not a candidate for God's calling, like the calling we are talking about today. A humble man, a spirit of a humble man, you do as you are told. Eki bakugambira nikyo okora. You respect those in charge. You serve faithfully and quietly. You serve faithfully and quietly. I'm looking at David sitting in one of the civil servants' job office and writing that check. Noreeba za check ezo. When you visit ministries, imwe abarikukora omu za ministries, when you visit ministries oshanga orwigi oku rukozire n'orw'amaani munonga, oshanga baruteireho na sound proof. Enyuma hashutamayo omushaija omwe. Omushaija ogwo nibamweta minisita whatever. E, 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 ebintu ebi yaaza kukora naaba ari aha meeza egyo omu maisho ge hariho ceeki wenka n'egyo ceeki wahandiikaho ebiki abantu batarikukureeba abantu batarikukureeba ebyo ohandiika ebyo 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 That's what God is looking for. He's looking for a servant like that. And I have heard, obu mbe ndi oku Isingiro, I heard our bishop say, ati nyowe nyowe ndi omuntu ori transparent. Nikwo abaire nabagambira abantu. Ati nyowe ndi transparent, nyowe ati esente zanyu ku muzimpa nikwo nzikozesa, ati ebintu byanyu oku mubigira nyowe nikwo bigira, kandi nareeba ebintu nikwo mbigamba. Hallelujah! Hallelujah! Give God a hand clap. Omuntu kumuha esente wa Uganda ayayayayay hanyuma akamugambira ngu tihaine oru yacwaho okutu okashanga orupapura rucwekireho okutu kandi esente zaaza omuri ezi ngaro tizirikwenda kuza omuri ezi ngaro. Mukama waitu asiimwe sebo Bishop for you to stand with your clergy and stand in the congregation among the Banyankore and say nyowe ndi omushaija wa integrity you can count on me. Eh, eh, nyowe ninkureebera okutangara. Naanye mbiine, kwonka nka ntakakigambaga. N'embabazi, n'embabazi, naanye mbiine ebyo, kwonka tindikubiga. Kwonka omushaija ogu nagambira ati, I am a man of integrity. I am a man of integrity. I care. I care for my job. I don't want to fail my master. Omuntu ori otyo naaba naakorera mukama we arikwenda kumushemeza, atarikwenda ngu aremese mukama we. I hope there is a day in Uganda when we shall have that kind we pray that God raises people of integrity who will stand up and say, I will not let down my God. I will never let down my master. Oh, what a glorious day. I, I am talking as if I'm talking about a person. I'm talking about this great, magnificent man that God raised for the nation of Israel. And that we are witnessing such in the, in the person of our bishop. Genuinely humble, genuinely honest, genuinely complete, whole, innocent, simple life, whole, unimpaired, beautiful. This is beautiful. Nyowe wandetera candidate nk'ogwo nintaho tick. Wandetera candidate ori otyo nintaho ki? Nintaho tick. You cannot fake it. Never. And never will God be able, will God. God is impressed by such a people. People who will never fail him. People who are, who are focused to do how what God is doing things. One time, Queen Victoria was being crowned the king or queen of England. And after they put the crown on her head, the choir of 600 men and women had gathered up. And they stood up because they had found a person. When you find such a person, it is a great pleasure. When you find such a person of high integrity, a person who will serve the nation and people, a person who will serve the church, and the people, a person who is so transparent and good. When you find such a person who will never let you down, who will never let God down, a person who is down to earth, when that person becomes your leader, I'm repeating the sentence I made, then you stand up and follow him. And Queen Victoria, as they put on that great crown, the choir stood up. I am not good at singing. But when the choir started singing, and I hope the choir you're going to help me. Where are you? Where are you? I want us. There is this hallelujah chorus. Queen Victoria, as she moved, as she stood up, be crowned. And today, as we celebrate your day, my dear great, my dear friend, my beloved bishop, we want to consecrate. Eh, kyeija kyagaruka. They will give us the key. And the choir, as they sang, I will be saying the words, just reporting to you what Queen Victoria did. Yes. Hallelujah. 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 For the Lord God omnipotent reigneth. Hallelujah, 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 hallelujah. For the Lord God omnipotent reigneth. Hallelujah, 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 hallelujah. For the Lord God omnipotent reigneth. Hallelujah, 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 hallelujah. The kingdom of this world is become the kingdom of our Lord and of his Christ and of his Christ, and he shall reign forever and ever. Forever and ever, and he shall reign, and he shall reign forever, Forever. forever, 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 Shall reign forever, forever, and ever. King of King of Kings. Queen Victoria started kneeling at the altar, and she removed her crown and placed it on the altar in that chapel where kings are coronated. King of Kings, repeat it. King of Kings. Forever and ever. Hallelujah, hallelujah. And Lord of Lords. Forever. King of Kings. Hallelujah, hallelujah. And Lord of Lords.